noches. Pasaron demasiadas noches con los biches. ¡Griten! ¡Griten! ¡Ey, sí! Pasaron demasiadas noches en el caso. Calitos bebiendo vino vieron el ocaso. Se pasaron, hasta tuvieron un embarazo. ¡Felicitaciones, Phil! ¡Otro tiró otro chinazo! Sí, tiró un chinazo en la competición. El que filósofo pasó su error. Lo que me gritaban todos en la competición, me tiró un chinazo para quitarte la razón.